Hello friends, welcome to Balkishar Premier Academy, one of the most pioneer institute for GATE, IES and PSU examination. Hello friends, in this video we are going to discuss about the depletion layer thickness in the MOS capacitor. So before discussing the depletion layer, we know that the depletion layer, so for that let us consider a P substrate MOS capacitor. So if this is the metal, this is oxide and this is semiconductor, so we have assumed that it is a P substrate MOS capacitor. So it is a P substrate. So for this P substrate, if we want the depletion layer to be formed at the interface of oxide and semiconductor, then we know the gate terminal, ये जो गेट टर्मिनल है और ये जो सबस्ट्रेट टर्मिनल है, तो गेट टर्मिनल को कौन सा वोल्टेज देना पड़ेगा? We have already discussed about that कि अगर P substrate में मेरा डिप्लीशन मोड ऑफ ऑपरेशन में जाना है, सो डिप्लीशन मोड ऑफ ऑपरेशन के लिए मेरा जो होल्स होंगे, ये होल्स होते हैं P टाइप के अंदर, द होल शुड मूव अवे फ्रॉम द इंटरफेस. अगर होल को अवे फ्रॉम द इंटरफेस मूव करना होता है तो द इलेक्ट्रिक फील्ड, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड शुड बी डायरेक्टेड in this direction. That's why the gate terminal should be given positive and the substrate terminal should be given negative. Then only the electric field that will be induced inside the semiconductor will be directed from the gate terminal to the substrate terminal and the hole will move away from the interface region. So then only यहाँ पे इंटरफेस रीजन पे हम लोगों का यहाँ पे एक्सेप्टर आयंस का लेयर प्रोड्यूस होगा. So these are the acceptor ions layer which is called as the depletion layer. And now you want to see the thickness of the depletion layer. So let us say this is the width of the depletion layer right now, xd. So xd is the width of the depletion layer. So it is the width of the depletion layer at the interface. Now you can see that ये जो डिप्लीशन लेयर प्रोड्यूस हुए थे कौन से मोड में? डिप्लीशन मोड पे. सो डिप्लीशन मोड के अंदर, सो इफ यू सी द डिप्लीशन मोड ऑफ ऑपरेशन, सो डिप्लीशन मोड ऑफ ऑपरेशन के अंदर क्या होता था? एज वी इंक्रीज द गेट पोटेंशियल, द एक्सडी वैल्यू विल इंक्रीज. तो एक्सडी वैल्यू इंक्रीज होता था और एक्सडी वैल्यू इंक्रीज होते होते कुछ हाई वैल्यू ऑफ वीजी के लिए, सो व्हेन वीजी इज वेरी स्ट्रॉन्ग वैल्यू, देन द एक्सडी विल रीच अ वैल्यू एक्सडी मैक्स. तो एक्सडी मैक्स रीच करने के बाद अगर मैं वीजी को इंक्रीज करूंगा तो डिप्लीशन लेयर का विड्थ कहीं चेंज नहीं होगा, वो जैसा था एक्सडी मैक्स पे फिक्स रहेंगे. सिर्फ डिप्लीशन लेयर के अंदर आपका नेगेटिव चार्ज का कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे इंक्रीज होंगे, बट द विड्थ विल बी फिक्स्ड. सो नाउ एट दिस मोमेंट मैं अगर एनर्जी बैंड डायग्राम के बारे में बात करता हूं जो मैं पहले भी कर चुका हूं. सो लेट अस ड्रॉ द एनर्जी बैंड डायग्राम अगेन. सो फॉर दैट पर्पस इट विल बी द मेटल साइड, ऑक्साइड एंड ये वाला मेरा सेमीकंडक्टर. सो नाउ वी नो दैट this is a p-type substrate. So for p-type substrate, let us say that this is the Fermi level. So ये क्या है? ये आपका Fermi level है for the p-type substrate. Now in the depletion mode, what happens? Depletion mode में, so depletion mode
से पहले क्या होता था कि यहाँ पे फर्मी लेवल होते थे। सो फर्मी लेवल यहाँ पे EFP है और ये पी टाइप सेमीकंडक्टर है। सो पी टाइप सेमीकंडक्टर में बल्क रीजन के अंदर मेरा जो वैलेंस बैंड होंगे, दैट वैलेंस बैंड विल बी नियर to the EFP. So this is the valence band of the near to the EFP, and this will be the conduction band which will be near away from the EFP. So this is the conduction band. और इसके बीच में we will get the EFI, that is the intrinsic Fermi level. And since we have given a positive potential here, so EFI will bend in the downwards direction. Similarly, the EC will bend in the downwards directions and EV will bend in the downward direction. Now you can see that at the surface of the oxide, if you look at the surface of the oxide carefully, you can see that the EFI and the EFP are at same point. So they are at same point. So now you can see that the potential, so this potential difference, so right now at this point situation VG मेरा कुछ ऐसा है कि EFI bend होते होते EFP के साथ same हो गया at the surface of the oxide. So now we can say that at this moment the EFI and EFP are same, ये दोनों same है at the interface, at the oxide semiconductor interface. तो ऑक्साइड सेमीकंडक्टर इंटरफेस पे मेरा EFI और EFP दोनों सेम है. नाउ अनदर थिंग वी हैव आल्सो टोल्ड दैट दिस गैप, ये जो गैप है, ये गैप मेरा Q phi FP था. सो इसको बोलते हैं Q phi FP. सो व्हाट इज phi FP? Phi FP is the potential difference between EFI and EFP in the bulk region. तो bulk region के अंदर EFI और EFP का जो डिफरेंस होता है that is the phi FP. Now this phi FP can also be written as, this phi FP is given as VT, that is the thermal voltage, ln into Na divided by Ni. This is a very much important formula for the phi FP. So ये जो एनर्जी गैप है that is given by VT ln Na by Ni, where VT is the thermal voltage, Na is the doping concentration in this P substrate. तो P substrate के अंदर मेरा doping concentration Na है और Ni is the intrinsic carrier concentration in the semiconductor. Now तो मेरा phi FP यहाँ पे है. So now we can say that if we write the formula again, then we can say that phi of FP. So this phi of FP was the potential difference between the EFI. So potential difference between the EFI minus ये जो था EFI and EFP के बीच में जो difference हुआ था वो ये phi FP था. So generally this was the difference, ये difference है. Now this phi FP को हमने लिखा था कि VT ln Na divided by Ni. So this was the relation of phi FP. These relations comes from the diode relation. We are not going for the derivations, we are just using the conclusions, because derivations will not be important for the gate purpose. So this phi FP is VT ln Na by Ni. Now
If we want to find the surface potential, so what will be the surface potential? Surface potential का मतलब होता है phi s. This phi s will be called as the surface potential. Surface potential का मतलब होता है कि difference between the EFI measured in the bulk and the surface. सरफेस मतलब इंटरफेस पे, मतलब यहाँ पे अगर देखेंगे तो बल्ब के अंदर जो मेरा EFI है वो ये वाले पोजीशन पे है, ये वाले पोजीशन पे, और सेमीकंडक्टर और ऑक्साइड इंटरफेस में मेरा जो EFI है ये वाले पोजीशन पे। तो ये दोनों का जो गैप होंगे, ये दोनों का जो गैप होगा, दिस गैप इज डिनोटेड बाय phi s. So this is the surface potential. Now if we want to denote this xt, then this depletion width is denoted by xd, and this xd value is nothing but 2 epsilon s phi s divided by q into na to the power half. So this will give us the value of the depletion layer width for the depletion mode of operation, where phi s is the permittivity of the semiconductor. Now ये तो था मेरा xd के वैल्यू. Now if we go for the another thing is the threshold voltage. So if we go for the threshold voltage, so what is threshold voltage? So for the threshold voltage, let us consider a p substrate. If we consider a p substrate MOSFET, then it will look like this. So let us consider the p substrate MOSFET. So p substrate MOSFET के लिए क्या होता है कि मेरा जो डिवाइस होंगे कुछ इस तरीके का दिखेगा. तो यहाँ पे मेरा सबस्ट्रेट टर्मिनल होंगे, यहाँ पे मेटल लेयर, यहाँ पे ऑक्साइड लेयर. सो यहाँ पे एक गेट टर्मिनल होंगे. नाउ दिस इज द मेटल लेयर, oxide layer, semiconductor, and semiconductor is p-type substrate. So now what will happen if we give a positive potential here and if we give a negative potential here, then the holes in the p-type substrate will move away from the interface region. ये जो holes होंगे, that holes will move away from the interface region से दूर जाएंगे. So interface region से दूर जाएगा तो अभी अभी हमने देखा कि यहाँ पे आपका एक लेयर ऑफ इमोबाइल चार्जेस क्रिएट हो जाएंगे, मतलब एक्सेप्टर आयंस का लेयर क्रिएट होगा in this way. So this is the acceptor ion layer. Now if we draw the band diagram, so band diagram कैसा होंगे? So let us say that this is the metal, oxide और semiconductor, मतलब ये वाला metal region, oxide region और semiconductor. Now we know that it is a p-type semiconductor, so let us first draw the Fermi level of the p-type semiconductor. So this is the Fermi level of the p-type semiconductor. Now since it is a p-type, we know that the valence band will be nearer. So if the valence band is near, so that means let us say the valence band is near here. So this is the valence band edge and this is the conduction band edge, EC. So now in between EC and EV at the middle, there will be the intrinsic Fermi level. So this is the intrinsic Fermi level. So ये जो intrinsic Fermi level था, ये intrinsic Fermi level अब नीचे की तरफ बेंड होंगे. कि ऐसा मैंने यहाँ पे VG वोल्टेज ऐसा दिया है कि such that it will
this bending will look like this, suppose. So if the bending looks like this, then the valence band will bend according to that, and the conduction band will bend according to that. Now, in this case, you can see that if you find the surface potential, so what will be the surface potential? Surface potential की अगर मैं बात बोलता हूँ phi s, the surface potential means the difference in the EFI measured in the bulk region and measured in the interface region. तो बल्क रीजन के अंदर कहाँ पे है? बल्क रीजन के अंदर यहाँ पे है। तो बल्क रीजन के अंदर मेरा EFI ये वाले पोजीशन पे और इंटरफेस पे मेरा EFI ये वाले पोजीशन पे। So if I see that, then the difference will look like this. So the difference will look like this. So this will be the surface potential phi s, q phi s. So now, and this difference is known as, we have seen it as q phi fp, difference between the Fermi level and the EFI in the bulk region. So now let us assume that if in this situation we have assumed that मैंने ऐसा गेट वोल्टेज दिया है कि मेरा जो phi fp है that phi fp और phi s का रिलेशन क्या है? मैंने एज्यूम कर रहा हूँ कि ऐसा मैंने गेट वोल्टेज दिया कि मेरा जो phi s है, मेरा जो phi s है that is 2 times of phi fp. It happens, if it happens, then the amount of gate voltage that has been given for that this situation has been developed, that gate voltage is called the threshold voltage. मतलब जो वाले गेट वोल्टेज देने के बाद मेरा जो सरफेस पोटेंशियल होगा phi fp के डबल हो जाएंगे, उसी गेट वोल्टेज को हम लोग बोलेंगे थ्रेशोल्ड वोल्टेज. So from this relation we can say what will be the gate voltage. So this is the condition for the threshold inversion point. So this point is called the threshold inversion point. So now let us define the threshold voltage. So if we define the threshold voltage, then say threshold voltage is denoted by the VTH. VTH is such a gate voltage, that the Fermi level at the surface is above the intrinsic level, देखिए, such that the phi s, that is the surface potential, will be equals to 2 of phi fp, where phi fp is denoted by the difference in energy of EFI and EFP, and phi s is the surface potential. So phi s क्या है? मेरा surface potential, and we have denoted the surface potential q phi s by this. तो सरफेस पोटेंशियल का डेफिनेशन तो आपको मालूम है कि सरफेस पोटेंशियल क्या होता है कि ये इंट्रिंसिक फर्मी लेवल का पोजीशन बल्क के अंदर और इंट्रिंसिक फर्मी लेवल का पोजीशन इंटरफेस के अंदर, इंटरफेस के ऊपर, ये दोनों का जो डिफरेंस होता है दैट इज द सरफेस पोटेंशियल. तो दिस इज द थ्रेशोल्ड वोल्टेज. Threshold voltage is such a gate voltage that phi s is equals to 2 phi fp, and this condition is called threshold inversion point. This is called threshold inversion point. Now at this threshold inversion point what will happen, the most important thing is that xd जो वैल्यू होते हैं डिप्लीशन लेयर का जो वैल्यू होते हैं विड्थ का जो वैल्यू होंगे xd, that xd value will be equals to xd max. मतलब ये वाले थ्रेशोल्ड इन्वर्शन पॉइंट पे जाने के बाद ही मेरा जो डिप्लीशन लेयर का विड्थ होंगे, दैट डिप्लीशन लेयर विड्थ विल बी द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द डिप्लीशन विड्थ. इसके बाद अगर मैं गेट वोल्टेज को इंक्रीज करूंगा तो डिप्लीशन विड्थ का कोई इंक्रीज नहीं होगा. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो फॉर दिस वी कैन से दैट at
Vg, that is the gate voltage, is equals to the threshold voltage. So at gate voltage equals to threshold voltage, what is happening? मेरा जो surface potential होगा, that will be equals to 2 of phi AP. So 2 of phi AP, और क्या होंगे, मेरा जो XD, that is the depletion layer width, that depletion layer width will be XD max. So now we can find the XD max. So if we want to find the XD max, XD max, XD max will be equals to XD at Vg equals to Vth. Now what was the relation of XD? XD का जो relation था, this was the relation 2 epsilon s phi s qna. So it was the relation 2 epsilon s phi s divided by q n a और रूट ओवर, और इसके साथ का Vg इक्वल्स टू Vt. नाउ Vg इक्वल्स टू अगर Vth होता है थ्रेशोल्ड वोल्टेज पे, वी नो दैट एट दिस थ्रेशोल्ड वोल्टेज मेरा जो phi s होंगे वो 2 phi p के साथ इक्वल होंगे. सो वी कैन से इट विल बी 2 phi s into 2 phi p divided by q into na, ये होता है. So this will be the value of the XD max. This will be the value of XD max. So maximum depletion layer का जो width होंगे, that will be the maximum depletion layer width. Now VTH के ऊपर मैं अगर VG को increase करूंगा तो what will happen? VTH के ऊपर अगर VG को increase करेंगे, then this XD value वो maximum ही रहेगा, इसके ऊपर नहीं जाएंगे. So this is the relation that will be required for finding the maximum value of the depletion layer. So we have seen that this is the depletion layer maximum width. Now if we want to find the threshold voltage, so threshold voltage का width क्या होंगे, so threshold voltage का value क्या होगा. So if we want to find the threshold voltage can be written as VTH. This VTH value is written as Q HD maximum. We'll say what is QHD maximum. Q dash HD maximum by COX minus Q SS dashed divided by COX plus phi ms phi ms plus 2 phi fp. So this is the relation of, this will be the relation of VTH. Now we need to know what this term means. There is a derivation, but you should not go for the derivation because आपको derivation नहीं चाहिए. So now what is QHD max? So for that, let us see what is QHD max. So we have already seen that this, if this is the metal layer, this is the oxide layer, okay, and suppose this is the metal layer and oxide layer. Now we will denote it as ये मेरा metal, ये oxide, ये semiconductor. Now we have seen that for the semiconductor layer depletion at threshold voltage क्या होता है. At threshold voltage आपका जो होता है कि ये XD max सबसे ज़्यादा होते हैं. So let us assume that the XD max value is right now this one. So this is the width of the maximum depletion layer. So this is the XD max. XD max value. Now what will be the charge content inside this XD max? So let us see the what will be the charge content. So let us assume the charge content is this amount. So this is the charge content within the depletion layer at Vg equals to Vth, and this is called the QHD max.
सो दिस इज कॉल्ड द क्यू एच डी मैक्स, मतलब इसके अंदर जो चार्ज होंगे दैट इज क्यू एच डी मैक्स वैल्यू। सो दिस क्यू एच डी मैक्स वैल्यू, इसका अगर मॉड में निकालता हूँ सो इट कैन बी रिटन एज, इसके अंदर चार्ज कितना होंगे Q, इसके जो डोपिंग कॉन्सेंट्रेशन है Na, और विथ कितना है XD मैक्सिमम। So this will be the amount of charge that is here. So इसके corresponding कुछ चार्ज आपको ऑक्साइड लेयर में मिलेंगे, ऑक्साइड लेयर में कुछ अमाउंट ऑफ चार्ज मिलेगा इसके corresponding. So let us assume that this is the charge which is inside the oxide layer and this is amount of charge which is on the metal layer. So this is the charge on the metal layer. Now we will know that this will be the gate terminal, this was the substrate terminal. गेट टर्मिनल को हमने पॉजिटिव डाला था, नेगेटिव टर्मिनल को, सबस्ट्रेट को नेगेटिव, तो इसीलिए यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस. सो दिस इज द चार्ज ऑन द metal terminal, so Q M dash, and this charge inside the oxide is known as, we will denote it as QSS dash. So QSS dash is the oxide charge inside the oxide layer पर यूनिट एरिया सभी में. और ये जो QHD max है, QHD max क्या है, QHD max is the total amount of charge here at the depletion layer. So that is given by this. And phi ms क्या है, phi m is the metal work function difference. We have already seen metal work function difference. What was the metal work function difference? If you remember the metal work function difference, that was written as, हमने डिराइव भी किया था. So phi ms का जो वैल्यू था, that phi ms value was modified work function minus modified electron affinity plus Eg by 2 divided by 2q plus phi fp. ये वाला वैल्यू मेरा modified, this was the value of phi ms. We have already seen that. We'll put that. So this is the value of the VTH. So this VTH value can also be represented, ये वाला VTH वैल्यू को हम लोग कुछ इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि ये जो COX है, that is the oxide capacitance. So this is the oxide capacitance, oxide capacitance, oxide capacitance per unit area. So these oxide capacitance can also be represented as epsilon OX divided by TOX. So if we put the value of oxide capacitance, then we can write the equation also. So for that purpose, we can say this equation can be written as VTH is equals to threshold voltage. क्या किया हमने, पहले दो टर्म से COX को कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे QHD डैश मैक्सिमम वैल्यू उसका मॉड माइनस QSS डैश, डैश का मतलब पर यूनिट एरिया, और यहाँ पे आएंगे 1 by COX, तो 1 by COX को मैं लिख सकता हूँ TOX डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन OX, and here will be phi of ms plus 2 of phi fp. So this is another formation of VTH. VTH का कुछ अलग फॉर्मेशन ये वाला भी है. So now we have seen the threshold voltage. This is the equation of the threshold voltage, and this threshold voltage can also be represented using the flat band voltage also. You will get to know what is the flat band voltage. So the threshold voltage can also be expressed as flat band voltage in terms of flat band voltage. So यहाँ पे आएंगे QSD dash maximum divided by COX प्लस इसका मॉड जो था, और यहाँ पे आएंगे VFB. This VFB is called the flat band voltage into 2 phi
VFB. So what is this? This is the flat band voltage. अभी के लिए ये जान लीजिए कि ये फ्लैट बैंड वोल्टेज है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे कि ये फ्लैट बैंड वोल्टेज होता क्या है। Okay, so this is the value of the VFB. Now, in this way, we can explain the threshold voltage in terms of flat band voltage also. And these relations are very important with respect to the numericals. In the end, do not forget to like and subscribe our channel to get more videos. Thank you.